Wie gëtt vu Gott gerett? Entscheet dat den Pasteur oder e Konzil oder eng Kirch? Nee. A Genesis 7, Vers 16 lese wir, dass der Jahwe Gott also selber d'Arsch zougemat huet, no dem Déieren, die wollt retten, a fir allem den Noah as eng Famill an der Arsche waren. Teech der Jahwe Gott huet entscheet, wie gif gerett gin. An dat war demmals sichtbar fir dereen, wen dat war. Dat war déi Famill vum Noach, die gouf gerett. Hautdech ass et so, dass die Bibel seht, dass fir gerett ze gin, muss hun de Jesus klewen. Met gesäit net ëmmer an d Herz vun engem Mënsch eran. An noch haut ass et so, dats net Kirch oder Konzil oder Pasteur oder irgenden entscheet, ob gerett ass, mit ass Gott, den dat entscheet. A Gott huet ass engem Wort gesot, dats et wichteg ass, dats en de Jesus kleft, an dats den dat mëcht errett gëtt.